Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumil ulama'ir rasikhin. Wassalatu wassalamu ala man nasakha dinuhu adyanal kafarati wat talihin, wa ala alihi wa ashabihi alladzi kanu yatamassaku syari'atuhus salihin. Wa qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, wa man yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man ahabba sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah. Sadaqallahul azim wa sadaqan nabiyyul karim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Para hadirin sidang jamaah pendengar dakwah yang dimuliakan Allah, ubena banbandum lapisan garisan puja dan pujoe saban sari tanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allahu Rabbul Ghafur, ateueh limpahan rahmat dan nikmat beserta karunia-Nya Allah kepada geutanyoe selaku hamba. Di antara sekian banyaknya nikmat yang nujok oleh Allah adalah dua nikmat yang dapat membahagiakan dunia dan akhirah, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Allah memberikan taufik dan hidayah yang menjadi sumber kekuatan dan kemauan dalam tapeubuet ubudiyah kepada Allah. Allah memberikan kesempatan, Allah memberikan kesehatan. Nikmat sehat adalah nikmat yang mahal. Pajan tasadari bahwa kesehatan nyan meuhai, watée sehat nyang na bak pribadi-pribadi geutanyoe ka neupinah oleh Allah, bak watée nyan barô meuyum sehat. Uroe nyoe yoh mata mantong mangat bak tapandang, han tatem pandang sesuatu nyang ada manfaat buat akhirat. Uroe nyoe geupeunyueng mangat bak tameudeungoe, han tatem teudeungoe sesuatu nyang na manfaat. Uroe nyoe gaki mangat bak talangkah, kieng mangat bak taduek, han tatem pergunakan bak teumpat nyang manfaat. Kapan terasa berharga? Watée pandangan mulai kabur, pendengaran mulai hana gét deuh lé, tuôt mulai meungot-ngot, kieng mulai meungab-ngab. Ka teuduek ateueh kursi roda, tabalek wie uneuen hanjeuet tabalek lé ka teurasa sakét. Bak watée nyan teuirih lam até nyang paleng dalam, "Ya Allah, andai kata keuseuhatan lôn mantong normal lagée barokon, ya Allah, hawa lôn neujak ikot majelis di meulasah malam pulan, hawa lôn ikot majelis di masjid malam pulen, hawa lôn nak salat jamaah, hawa lôn jak Jumat beuawai, pajan iduek ata nyan bandum, watée keuseuhatan ka hana lé." Yoh uroe nyoe mantong seuhat, geuhon tuboh, geuhon langkah bak tajak bak teumpat keubaikan. 10 jaroe ateueh ulée. Lôn mohon, lôn gadée bak abang-abang lôn, bak ayah-ayah lôn, sadarilah dan insafillah. Leubeh-leubeh umu nyang ka 40 badeuh. "Man jawaza arba'ina sanatan lam yaghlib khairuhu ala syarrihi falyatajahhaz ilan nar." Apabila umu ka 40 thon, gohlom na keubaikan tabandeng ngon keuburukan, gohlom na tuboh nyan bak buet taat tabandeng ngon maksiet, gohlom na tuboh nyan bak buet nyang menghasilkan pahala tabandeng deungon desya, maka siap-siap anda jadi penghuni neraka. Maka lôn mohon nyang ka umu 40 ka jeuet piôh, bék lé peureman-reman droe umu ka 40. Bék lé peulalée-lalée droe umu ka 40. Bék lé peugét bangai lam gampông umu ka 40. 40 umu adalah siblah pha ka lam kubu. Hati-hati. Peue inong peue agam saban. Tapi alhamdulillah, hagu umumnya beuriweuh, insya Allah, gét-gét ureuëng geubri lé Allah. Malam nyoe, malam nyoe, teungoh uroe, lagée sot lom. Seulaweuet meutangke deungon saleuem tameulakée bak Allah, beuneupeutrok keupada kekasihnya Allah, Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya kepada al sahabat beliau, kepada tabi', tabi'ut tabi'in, ulama mutakaddimin, ulama mutaakhirin, beserta para ulama nyang mantong neukeubah oleh Allah selaku lampu lam kehidupan geutanyoe umat. Mak, ayah, beuneuturi ilée para ulama, nak neutuoh peumulia ulama. Teukadang-kadang pakon ureuëng beuhe dicaci maki sidroe ureuëng além, memang hana ituri itu ulama. Nyoe malam nyoe, bék teubayang ulama sang-sang beumeucéh umu nyang ka tuha. Bék teubayang ulama sang-sang beuna ridak sabe bak takue. Bék teubayang ulama sang-sang beuna jenggot meusijeungkai. Bék teubayang ulama sang-sang beuna surban, beuna jubah. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama. Ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap bersorban itu ulama, tapi ulama punya sorban. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Nyoe hati-hati. Tiep-tiep bola bulat, tiep-tiep bulat gohlom teuntée bola. Tiep-tiep muloh eungkot, tiep-tiep eungkot gohlom teuntée muloh. Nyoe beuhati-hati. Bék neupike eunteuk asai ka meusawak-sawak reudak, ka buta-buta bak takue tapike tanyoe abon woe langét. Padahai kon sijuek ai kon leupie ai theun. Hati-hati. Bék eunteuk ka meujanggot panyang, duek-duek gusok-gusok janggot kan, tapike aulia tujoh, padahai burông tujoh. Hati-hati ya. Ka, kemudian siapa ulama? Rasulullah bak saboh uroe geutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanyakan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, "Qala, hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di teungoh-teungoh kehidupan umat gata, dunia dan akhirah. Tuba liman arafahum wal wailu liman angkarahum. Berbahagialah ureuëng-ureuëng nyang turi ulama, dan celakalah ureuëng nyang caci maki ulama. Ulama adalah ureuëng nyang peubleuet mata, taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Beureukat na gurée teuh nyan, tatuoh seumbahyang siuroe simalam limong boh watée. Beureukat na gurée teuh nyan, tatuoh cara thaharah. Beureukat na gurée teuh nyan, syarat sah fasid rukun ibadah tapahami. Maka gurée neuh nyan adalah ulama lam udeb droeneuh. Kanturi? Hai kanturi. Nyang peubleuet mata, nyang peubeuet tanyoe taturi Allah, tatuoh ibadah, nyan ulama lam udeb geuta, maka beutapeumulia. Nyoe lôn mohon masyarakat Hagu bék beungéh-beungéh keu ulama. Nan deungoe umi, Nyoe ho abang-abang lôn, bék sagai-sagai neuteunak, neuhina, neucaci maki para ulama. Walau dikeue mata teuh ada sedikit berbeda pandangan tanyoe ngon ulama, silahkan berbeda pandangan, hanjeuet keu masalah, tetapi bék sampai dengan berbeda pandangan rot segi politik kita menghina dan mencaci maki para ulama. Lôn garis bawah, malam nyoe lôn tuan Teungku Syukurullah tidak terlibat di partai manapun. Maka lôn hak lôn sampaikan, bék eunteuk neupike kampanye kon. Hana nan lôn meusaboh partai nyang na i Pidie Jaya, meusapat dan na nan lôn. Teukeudi nan teumeung nan lôn bak partai pulan, berarti iboh nan kon ateueh idhin lôn. Nyoe deungoe beugét, bék eunteuk kampanye. Hana kampanye, hana syara ma kuikée nan. Lagée na kuba. Kampung kan? Bék eunteuk kampanye teuma jadi bukan sapeue ureuëng nyoe. Nyoe bék neuhina. Berpolitik silahkan. Bék sampai gara-gara politik geutanyoe jeuet keu teungoh nuraka. Hati-hati. Meunyoe meunan, muliakan para ulama. Nan deungoe umi, leubeh-leubeh nyang payah neuboh yum, gurée nyang peubeuet aneuëk aléh ba. Na nak jok beuet aneuëk mak? Pat nak jok? Bak gurée. Ha, hai. Nyan aneuëk nyang kana sajan neuh secara huköm dasar, kamoe gurée-gurée lam gampông peugét balée, peugét TPA, hana wajéb jak peubeuet aneuëk droen, hana. Nyang wajéb peubeuet aneuëk mak ngon yah. Nyoe deungoe beugét, bék neuma aneuëk meukeulheueh mantong. Bék neupike meukawen jak pleuh-pleuh beurontok na aneuëk kon. Nyoe gata bacut ba beugata gadih. Kukira aju kai biru nyoe gampông gob meudoh. Aneuëk geubagi lhée cit, aneuëk droen hôi lom. Nyang peurtama aneuëk lagée aneuëk budé. Iteubiet bak budé, aneuëk hantom iwoe dan ima budé hantom iwoe aneuëk. Neuteu'oh mak aneuëk budé? Aneuëk budé taipo na iwoe? Na iwoe? Di ma budé na tom iwoe? Lam masa konflik na teuingat na mantong? Peulai beriweuh nyoe peutanyong man. Bak taduek-duek. Teuingat teumpat peue cak kaya putéh su. Tadeungoe lé lom. Oh, M16. Atawa agam. Oh, nak perlawanan. Hem pura-pura. Ipa aneuëk budé bak budé, ima budé hantom ikheun neuk kawoe. Di aneuëk pih hantom ikheun mak eunteuk kuwoe. Peue makna? Na mak lagée tamsil mak budé, na yah lagée tamsil budé. Aneuëk ho ya ijak-ijak, jan ya iwoe-iwoe, ngon soe ijak-ijak, ngon soe ijak-ijak, pat iduek-iduek, jan ya iwoe-iwoe, na yak beuet, hana yak beuet, hana urusan. Nyan ma lagée nyan, yah lagée nyan, peureuséh lagée budé. Na lam kawan nyoe, dum. Nyang keudua, aneuëk lagée tamsé aneuëk batée lumpéh. Turi mak batée lumpéh? Watée tabloe keudée ma batée mantong saré gohlom bengkok. 1 thon, 2 thon, 5 thon, 10 thon. Ma batée maken treb maken bengkok, pakon bengkok? Seubab igosok-gosok lé aneuëk, nyoe bukon? Artinya, maken tuha mak, maken diinta lé aneuëk. Maken tuha mak, maken ipleue lé aneuëk. Peue makna? Euntak ngon tuha ma mantong ipeujra lé aneuëk. Aneuëk agam peujra ma, aneuëk inong peujra ma. Aneuëk agam lheueh meukawen sibuleuen 2 buleuen, woe lé bak mak, "Mak, na breueh siaré." Lakée breueh bak mak. "Mak, neubi péng 50 kupeue kunak bloe pimpeuh sinyak." Iwoe minggu keue, "Mak, neubi péng 20 kupeue neuk nak bloe pimpeuh ma sinyak." Baroe nyan keu sinyak nyoe keumai. Nyang keudua, aneuëk inong lagée nyan cit, lheueh meukawen na aneuëk, pat keubah aneuëk. Ah, nyang peungalaman nyang sot-sot nyan. Meukawen meukarat-karat, peukawen kon lé di ayah pih peukawen, ya Allah, aneuëk peukuliah pucôk u, mita lakoe nyang le keugiatan, plak na aneuëk pat keubah. Teuta eu mak, ka jameun geuseumanoe tanyoe, jameun geubi bu tanyoe, jameun geurah ék tanyoe, adak meudeh watée ka tuha, geunikmati tuha. Nyoe kan meutamah tapeubabu lé tanyoe aneuëk. Uroe nyoe keumbali geurah ék aneuëk tanyoe, geuseumanoe aneuëk tanyoe, geujak intat sikula aneuëk tanyoe. Nyoe bukon jipeugah kon. Nyan aneuëk model nyan, aneuëk seupah seupeueng kureueng malau, mai madeueng tan ipakoe. Soe salah? Salah droeneuh cit. Ata meunyo hana jak kuliah si kakak han jeuet. Beukuliah neuk keureuja kantor dinas. Lakoe jih ureuëng kantor dinas, na aneuk pat seumpom bak ma dinas. Ka, nyang lumbôi lhée lôn neuk peugah. Peue aneuk lumbôi lhée, aneuk rinyun. Aneuk bak teungoh pha wie u, peumakna mak jaga aneuk, ayah jaga, ada satu hadis kalimatnya amar. Murru sabiya bis salah idza balaga sab'a sinin wa idza balaga asyara fadribu alaiha. Murru amar geupeutanggong wajéb, peurintah wajéb. Wajéb ateueh ureuëng chik yue aneuk seumbahyang umu 7 thon. Kiban tayue seumayang 7 thon hana jiôh. Keundaki ngon yue inan, ajarkan anakmu tata cara salat dari 7 thon hingga 10 thon. Dari takbiratul ihram hingga saleuem beujeuet, trok 10 thon, han item wajéb poh. Lôn tanyong di gampông Hagu nyoe, padum droe na ma, padum droe na yah nyang beutôi geutem peurunoe aneuk umu 7 thon dari takbiratul ihram hingga salam, trok 10 thon, han item geuyue poh. Ci tunyok jaroe keuneuk muka beuhi. Hana barang Teungku. Hana. Peue keuneuk yue aneuk droe geutan saboh? Malam. Pula ujeuen-ujeuen ti hana éh beudah. Dak hi muka, di muka tan saboh mandum. Hai na Teungku deungoe tujoh. Poh nam mang blah. Ya, Teungku. Nyang ka jeuet, coba neubayangkan, andai kata hana gurée aleh ba lam gampông, na pat tajak jok beuet aneuk? Meunyoe hana pat tajak jok beuet aneuk, tanyoe ureuëng chik na glah desya ngon Allah? Meunyoe meunan, ngon na gurée aleh ba na pat tajak jok beuet aneuk, glah desya ngon Allah Taala. Coba bayangkan, meunyoe hana gurée aleh ba, tanyoe mandum meudesya ngon Allah karena gohlom glah keuwajiban terhadap aneuk. Lôn tanyong, na hayeue gurée aleh ba? Na neuboh yum gurée aleh ba? Pat takeuwöb. 5.000 péng buleuen lagée geureupah aneuk jok bak babah bui. At-at péng buleuen. Nyan gohlom tapoh aneuk, tacutiet aneuk meupép-pép siribée. Hana peurusan, poh-poh aneuk gob, bu tan geubi, alah Teungku Palis. Ha. Hai, kalon keunoe, i kamoe i Cong Balée mak na aneuk miet 20 droe. 15 droe, reutak-reutak sinyak iduek ikeue nyoe, Pak. Kai likot-likot mai ikeue nyoe. Nyan reutak nyan, nyan reutak mak-mak dapé nyan, ngon pluek-pluek su nyan na. Nyan reutak nyan kon ureuëng nyan, nampak paih that na, nampak yue bak nyan na. Hai, nyan reutak nyan kon ureuëng nyan. Bodrek ubat sakét ulée. 20 droe i Cong Balée, 20 macam tangkorak ai. Hana patéh neu. Kheun droe keuh ikheun, alé deubaré a, alé jikoe baré u, alé jikoe baré u, a, i, u. Ka iem, pakon ka iem? Ayo kheun lé. Kheun goe teuk. Ba deubaré ba. Ba deubaré bi. Ba jikoe baré mu. Tatampa meuninggai. Tapeuseungab jih musoh likot, "Teungku, icok polopen lôn." Bék kamayang, "Teungku, igliek-gliek lôn. Teungku, jih priek buku lôn. Teungku, jih som Quran lôn." Ngon teungku-teungku nyan dan ka beureutoh utak teuh. I musoh balée blah deh, "Teungku, peue?" "Ikeuti neuk kreh lôn." Na hék peue hana? Na hék peue hana? Kamoe saboh balée 20 droe aneuk miet. Lôn tanyong bak ureuëng Hagu. Na neuma aneuk, sigoe ma aneuk 20 droe? Hana kan, ya? Saboh sinyak ubé nan. Batat imaén liek lam ujeuen neutham peue han? Tham. Sigoe, dua goe, lhée goe neutham ngon babah. Keupeuet goe, han ék neupeugah lé ngon babah, ngon jaroe peue ngon babah? Aneuk droe, dumpeue droe, meungandong keudroe, teupalak neupoh peue han? Mai kamoe teungku, ya aneuk gob peue meuduek lom. Meudum droe neuma roh neupoh. Meunyoe meunan, lumbôi sa hayeue gurée aleh. Hayeue, hayeue, hayeue that amphon. Hayeue lom dosen ureuëng meujasa, lumbôi sa hayeue teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peubleuet mata, lumbôi sa hayeue Teungku di gampông, ureuëng nyang phon-phon peurunoe aleh ba. Leumboi sahaya gurée aleh. Kata-kata takzim penghormatan ukeue terhormat kepada Abu, Abi, Abia, Abon, Walid, Walidi, Abah, Tu, Ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di Hagu, Beriweuh dan sekitarnya. Juga salam hormat kepada Teungku Imum Syik, Teungku Imum, Teungku Keuchik, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh banbandum jajaran perangkat desa, sekdes, kaur, bendahara, juga tak terlupakan kepada banbandum tamu undangan, baik antar kampung ke kampung, juga penghormatan bil khusus gurée droe tuan, gurée tanyoe bersama, Teungku Abi dari Cot Lipah, juga penghormatan kepada operator sound system, dan yang kedua, tak boleh kita lupakan penghormatan kepada Tazkirah Official yang neulive langsung malam nyoe bak TikTok. Ha, jadi lôn tuan karab tiep malam na ureuëng live, malam nyoe barô kuduek soe live. Meunyoe beureukoh lam lôn kiek pineung ureuëng live, barô soe tan. Tapi malam nyoe alhamdulillah awai geupeugah Teungku ku live jeuet alhamdulillah. Ladôm hana peugah-peugah, idong kiek, bak lôn kiek son ideh iduek, i kamera dan nyoe. Ya, ma alhamdulillah hana peue-peue ilôn, hana beungéh-beungéh lôn. I kamera, i kamera, hai kamera geudan ni. Buka buat daman. Buka. Mak, ayah, ureuëng syik lôn nyang berbahagia, malam nyoe jadwal dakwah lam thon nyoe nyang lôn teurimong phon adalah Gampông Hagu. Pajan ka geutelepon lôn lé ureuëng nyoe, meunyoe hana salah lôn, meunyoe kon buleuen 2, buleuen 3 uroe nyan. Berarti lheueh mulod nyang ka lheueh. Geuagenda laju keu malam nyoe. Teuma malam nyoe lôn lakée meuáh bak ureuëng Hagu, walau hana neuundang awai. Kadang-kadang dakwah lôn sampaikan agak rileks santai, lôn tuan leulah mak. Malam nyoe malam keu-25 malam lôn jak dakwah. Jadi suara lagée haba itu, nyoe malam nyoe tarileks, tasantai, dan bunoe lôn peugah panitia lôn yue peuduek kursi. Padum malam ka likot bak lôn treun dakwah ujeuen. Glue gaki, aléh meupilok hana lôn urot. Nyoe kumong, makajih lôn dong singét siblah meuli bunoe ka. Ha, lôn peutheun cit, enteuk dak dan duek lom. Ya, jadi malam nyoe dakwah, tapi keudroe-droe teuh, awak Pangwa, binéh laôt, dakwah u Hagu, binéh glé. Ureuëng binéh laôt ngon binéh glé kon klo prip, klo klekson barang. Berbicara tentang maulid, banyak kelebihan-kelebihan, fadilah-fadilah bagi orang-orang yang mau mengkhanduri maulid. Geutanyoe tatem khanduri maulid hanya satu cita-cita kita, ingin dipandang Rasulullah, ingin dicintai Rasulullah lewat peringatan maulid. Walau ada kelompok-kelompok, lebih-lebih di kita Pidie Jaya, ada kelompok yang membid'ahkan maulid, ada kelompok yang tak senang dengan maulid. Tapi yang namanya cinta kepada Muhammad, cinta itu buta, tetap talawan siapa saja yang menghalangkan percintaan kita kepada maulid Nabi. Mak ureuëng syik lôn, bék tadeungoe ilée ka bak ustad-ustad. Lôn neuk peugah padum boh perkataan sahabat yang menyangkut tentang peringatan maulid. Nyoe deungoe beugét, enteuk neupeugah bak-bak siaran nyang na meurdu nyang jeuet mulod. Nyang pertama neupeugah lé Saidina Abu Bakar, teudapat lam kitab Nikmatul Kubra. Peue neupeugah lé Abu Bakar? "Man anfaqa dirhaman ala qiraatin maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana rafiqi fil jannah." Cit meurangkasoe, item peuteubiet 1 dirham untuk qiraah maulid Nabi. Bunoe uroe inoe na pembacaan zikir maulid. Tameuseudeukah peu kheueh 100 ribée, tameuseudeukah peu kheueh 50 ribée, nyang muda-muda hana beulanja, meuseudeukah walau saboh kotak ie aqua, kana rafiqi fil jannah. Adalah orang yang berinfak itu bersama Abu Bakar di dalam. Oh neudeungoe nyan na meuhi seunang até neuh. Geuthat jai ka korban manok, korban iték, muloh, udeueng, hék neukeudeh bak neumulod. Oh neudeungoe haba nyan na seunang neuh. Yang kedua, perkataan Saidina Umar, "Man addama maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, faqad ahyal Islam." Cit beurangkasoe nyang agung mengagungkan, ipeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad, maséng-maséng cara peurayeuk. Adakala seunang lahé Nabi, pakai pakaian barô. Adakala seunang datang maulid, uroe lahé Nabi 12 Rabiul Awal, tameuseudeukah, tabayeue ié lam keudè kupi. Pokoknya seunang dengan lahir Muhammad, faqad ahyal Islam. Maka orang itu telah menghidupkan Islam. Kenapa? Kaitannya peringati maulid ngon peurayeuk Islam, hadir Nabi Muhammad, sang penerang, sang pembawa perubahan di tengah-tengah kelamnya, jahilnya jahiliyah. Akhirnya berkembang Islam lewat perjuangan Rasulullah di kelompoknya jahiliyah, maka lahir Muhammad adalah membawa Islam. Nyang peurayeuk uroe lahé Nabi, faqad ahyal Islam, maka dia telah menghidupkan Islam. Alhamdulillah, tanyoe uroe nyoe ka rôh lam keulompok ureuëng peudeb is. Nyang keu lhèe saboh treuk keu Imam Syafi'i mantong. Peue neupeugah lé Imam Syafi'i, nyan mandum keunong, keu awak pasang tenda keunong, keu ureuëng magun keunong, keu ureuëng undang jamé keunong. "Man jama'a li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan wa hayya'a ta'aman wa akhla makanan sara sababa li qiraatihi, ba'asahullahu yaumal qiyamah ma'as sadiqin wasyuhada'i wassalihin." Cit beurangkasoe nyang ipeusapat ureuëng, tapeusapat masyarakat meusapat bak saboh teumpat. Deungon meusapat nyan, taseudiakan makanan. Deungon meusapat nyan, tapeugét teumpat, seuhingga jeuet keu seubab baca qiraah Maulid Nabi, baca beurjanji, baca zikir, nyan geubangkét uroe kiamat bersama orang sadiqin yang benar, bersama orang soleh, wasyuhada, dan para syuhada. Panitia item peusapat ureuëng, panitia disediakan tempat, ureuëng gampông geumagun, geusediakan makanan, singoh neubangkét lé Allah Taala tanyoe mandum bersama orang-orang soleh. Seunang peue hana? Seunang peue hana? Na hawa peue hana? Na hawa peue hana? Kira-kira ka lheueh neumulod bunoe uroe, ék meurumpok ata nyan? Iban. Hai, na roh inoe. Roh na inoe. Bék badan tok roh tan. Hai, bunoe uroe ka lheueh neumulod. Ka lheueh neuundang jamé. Ka lheueh tapeugah panggong-panggong, ka lheueh preh jamé. Hawa ata saat nyoe meusapat ngon syuhada bersama Abu Bakar lam syurga. Na hawa neuh? Kira-kira ka lheueh neumulod bunoe uroe, ék meurumpok ata nyan? Deungoe lé. Han akan meurumpok hal demikian tanpa syarat yang tertentu. Syarat khauri maulid yang pertama, beuikhlas. Neupeubeuet operator, operator sound, aduen, aduen. Neupeubeuet bah bacut treuk, neupeuék middle. Meunyoe jeuet monitor nyoe neupeurayeuk su bacut treuk. Efek na that peue. Ka. Syarat khauri maulid, ya, ka meuri mangat bacut bang. Syarat khauri maulid yang pertama beuikhlas. Na ikhlas neumulod mak bunoe? Beutôi? Meunyoe mulod meulasah mandum ikhlas. Pajan barô hana ikhlas? Ah, ka mulai mulod aneuk miet TPA. Mulod bak balai pengajian, mulod bak SD, SMP, SMA, dan kumpulan majlis taklim peugét mulod. Nyan barô meuhim pép-pép. At-at mulod. Ideh 100, ideh 100 kali 500. Meupéng teutan na. Nyan meunyoe hana ikhlas, mulod hana manfaat. Nyang keudua, bak maulid bék na ata hareuem. Bék droeneuh neupeusieng manok, neupeusieng iték, pané iték manok, ata geupuwoe linto. Padahai linto droeneuh ata geupeusoh lam geureupoh gob peuglam. Mulod di Hagu, soh geureupoh di Parutong. Nyoe teukeudi na soh keubeutulan beuh meulhèe golong treuk. Mulod di Briweuh, soh geureupoh idéh Beuneut. Nyan maulud han geutueng lé Allah Taala, pakon ata hareuem. Adakala manok jelas, iték jelas, eungkot lauk pauk jelas, tapi uang untuk mendapatkan ata nyan hana jelas. Neujak peugét maulud ngon péng leupie. Neuturi mak péng leupie? Kon péng lam keulokai. Péng sabé ya. Keumulian lakoe droe na lewat beuklam bacut. Na lewat ya intat tangieng perbatasan Aceh Besar. Na lewat meusigoe meulimong ôn, ka glah keu mulod. Woe neujak peugét mulod, nyan hana geutueng kareuna ata hareuem. Alheuh nyan toh lom, ka jeuet si péng sabé hana icok lé ureuëng ramé. Uroe nyoe nyang berkembang lam gampông itamong ya intat, péng simpan pinjam. Nyan riba. Mutang sijuta, bayeue sijuta sireutôh, bayeue sijuta dua reutôh. Adak 10 ribée leubeh bayeue bak utang riba. Nyang mana leubeh nyan ata janji lam akad utang. Inoe di Hagu na itamong péng nyan peue hana? Na ka meuri seungab. Geuneuseuôt hana sulet, geuneuseuôt na malée. Sigoe teuk beujujur, nggak ada dusta di antara kita. Ureuëng Hagu bék na peundengar dakwah malam nyoe, na neucok péng riba nyan peue hana? Hana. Hana. Ya Allah. Ya, langsung na. Barô ya Allah ka na. Nyoe mulai malam nyoe ka jeuet piôh. La'ana Rasulullah akalar riba wa muwakkilah wa syahidah wa kitabah. Geulaknat lé Rasulullah ureuëng pajoh riba, muwakilnya riba, wa syahidah, saksinya riba, wa kitabah, ureuëng tuléh-tuléh, ureuëng intat, ureuëng cok, ureuëng tuléh, ureuëng nyang jeuet keu saksi, saban keunong laknat bak Rasulullah. Kiban makna laknat Rasulullah? Geutanyoe neubenci seuhabéh-habéh benci oleh Nabi sebagai umat Nabi. Rugoe peue hana? Nyang ka jeuet mak neupiôh keudeh. Oi, neupiôh keudeh. Ci neukalon ureuëng nyang cok péng riba nyan na kaya geuh? Hana. Ikheun lé ureuëng bak lôn, lôn deungoe keudroe. Hai nyak, han keurumpak ngieng laén, si inan nyang na pat kucok. Meunyo hana kucok nyan, lôn pudeh that udeb. Hai mak, ci neuseuôt, soe brat pudeh masa konflik ngon uroe nyoe? Soe brat phét that udeb masa konflik ngon uroe nyoe? Ci seuôt. Brat masa kom, peue lom tinggai Briweuh, peue lom Leumpang Teutông. Lakoe han jeuet keu keureuja, han jeuet keu mita péng, geujak u blang, ka dôh bak geuduek meunuem. Anco tanoh kon ikrok bak geuduek meunuem, nyan anco tanoh. Nyan bukan? Nyan. Tapi hana cit ureuëng di Aceh nyang maté kareuna deuk. Uroe nyoe lapangan keureuja na, pat keureuja na, tapi pakon hana sapeue na beu-o. Nyang lakoe ka dôh uet-uet panteue, nyang inong ka dôh selfie-selfie di uroe. Nyoe ureuëng syiek lôn ka jeuet piôh nyan. Nyoe ho tokoh Hagu, kaka kudeungoe hana trok 50 bunoe. Teuma hana trok 50 kaka, han ék tapeugöt gampông beugöt. Ci peugöt siat. Peugöt saboh spanduk, kami masyarakat Hagu menolak keras dan mengencam bank keliling dan rentenir. Nan turi awaknyan cupo. Nyang ijak-jak ngon repo teuh uroe wék-wék na. Repo itam na BL keut tam BL likot. Buta, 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 buta lam gampông. Nyoe ka jeuet tham, peugöt peuraturan, bék tamong awaknyan keunoe. Ka seb ngon maksiet ureuëng hana seumayang, ka seb ngon maksiet ureuëng hana ijak beuet. Bék lé meutamah maksiet riba lam gampông. Na göt deuh? Oi, na göt deuh? Bék lheueh neuundang lôn buleuen 2, uroe nyan, nyan tan perubahan lam gampông. Bak preh teungku meumang buleuen lheueh dakwah gesot. Ujong-ujong ék share ujong. Gampông, gampông. Nyoe keuh nyoe peugöt maulid beuna perubahan. Nyoe harapan lôn. Ka jeuet piôh. Dak-dak jeuet Pak Geuchik neupeugöt surat sikrek. Meunyoe teukeudi na ureuëng gampông mantong icok péng nyan, ceue nan bak gampông, keucuali maté, lheueh seumiyueb habéh urusan. Meunyoe bit-bit teucok, peukawen aneuk, peunikah aneuk, intat linto, preh ara baroe, preh linto baroe, bék pakat tokoh agu geujak keudroe. Cit peugöt sigoe. Buktikan merahmu. Ka na muphom. Nyoe na kang pikiran lam ulée, keupeue jak cok teungku nyan? Hana peue-peue gak peugah. Asai meuhat dimang ngon ulée nyan sapeue tamereh meudum. Na muphom mi? Ah, buka. Yang pertama beuikhlas, yang kedua bék na tahareuem, yang keulhée bak maulid bék na buet hareuem. Toh buet hareuem bak maulid. Paleng rayeuk desya bak maulid, itulah meninggalkan kewajiban, yakni keubah seumbah. Inoe di Hagu mulod lheueh leuhô peue beungoh? Lheueh leuhô. Otomatis asa lam bageue bunoe. Hai nyang seumayang, seumayang, nyang hana seumayang, hana seumayang. Seubab na model kheun aneuk muda Teungku Imum, nyang seumayang, seumayang aju, nyang keureuja, keureuja aju. Nyang na pih lagée nyan. Kheun Teungku Imum, "Oh, nyoe cit," rupa jih saboh leumboi Teungku Imum ngon aneuk muda. Nyan kalon Teungku, asai ka tamong watée azan, peu kheueh asa nyoe keukurangan tanyoe saboh. Adak meudeh tanyoe nyang preh jamé maulid, trok jamé poh teungoh 4, tamat jumib. Pengumuman kepada jamé kamoe nyang trok teuka, aktivitas dihentikan, mari sama-sama tamong u meulasah u masjid, kita salat jamaah bersama. Hana jeuet peugah, lagée-lagée hi gli tapeugah seumayang ureuëng. Ureuëng cukôp jai alasan. Asai ka azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Sidroe-droe likot meulasah aju. Pura-pura teuk rukok, pura-pura pèh-pèh pruet. Sakét pruet, sakét pruet. Bacut-bacut, bacut-bacut. Likot meulasah lheueh keudeh. Abéh lheueh seumayang, blak iteubiet sidroe-droe. Ureuëng agam beu-o seumayang, ureuëng inong beu-o seumayang. Alasan seumayang sibok. Alasan sibok sabe, alasan sibok di glé bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu yah tan seumbahyang. Paki abu. Nyan ureuëng agam. Ureuëng inong lagée nyan cit. Alasan di lôn meuhé, alasan di lôn meulahé, bebe raya tan malée, ka jeuet keu ma tan seumbahyang, bebe raya tan malée, ka jeuet keu ma tan seumbahyang. Ka lalée, ka lalée. Hana lé rasa malée. Alasan bah siat teuk, teungoh lalée lam poh reuteuk. Preh jabatan bék ôk teuk, dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan bék ôk teuk, dang-dang diwoe aneuk. Piar ki kashti mehe. Keujeuet ka keunan. Tapi meunyoe peureulée lagu nyan, dipat nang kulidan, insya Allah. Ikei nyan numpu jeuet ka. Ilôn tanyoe kuduek sampéng nyan, ipoto lé awak nyoe, ikirém keu Syekh Husni Almuna ngon Mulia Rakan. Ibalah komen kembar dua ni, bra. Kembar. Insya Allah kamoe syara dua. Lôn syara ngon Kulida, mak. Beutôi. Mak geuh nyan ngon mak lôn saléng meujak-jak. Mak geuh nyan geujak inoe, mak lôn geujak i Pangwa deh. Ka lé. Bukan. Nyoe keuh meunoe, Teungku meutuwah, tadakwah bak gampông ureuëng meuturi nyang keu lagée nyoe. Tadakwah i gampông gob lagée robot tu, phon na peugah-peugah haba sungok uroe. I gampông droe hana peugah haba, peugah sombong. Agak lagée na aju, han tateurimong, hi sombong, tak on tateurimong. Nyang keu lagée nyoe. Tapeugah haba, meutheun-meutheun han. Ureuëng syik lom sidang jamaah nyang dimuliakan Allah, meunyoe meunan nyang peurtama yaitu bék na buet hareuem, peue bék tinggai seumbah. Nyang keudua, bak maulud bék meuadok-adok inong agam. Lagée nyang Kulida peugah meunoe, nyang i luwa tamong dalam bék sampai meupok-pok inong agam. Terjadi unsur maksiat. Nyan uroe maulud meuseue bunoe maleh kon. Na aneuk miet meudike, dike lingiek ureuëng gampông sép galak geuh. Peulom dike lingiek péh situek, nyan jak ramé-ramé dong binéh panggong kamera. Wah, kamera maséng-maséng leh bak TikTok droe, sehingga gara-gara mandum leh meutan nonton maséng-maséng leh keudroe. Dong nonton ka meupok-pok ureuëng inong ngon ureuëng agam. Paih meupéh-péh bahô ka ngon mantan jameun. Dang péh bahô. Ya Allah, Bang Fauzi ya. Ka mak-mak jaroe nyoe hana peuleueh-peuleueh, pajan neuwoe pat lawét nyoe kibai Jakarta. Ya, akhirnya CLBK, cinta lama bersemi kembali. Mantong SMA jameun. Pat teujadi bak Maulid nyan buet hareuem nyang meunan, bék teujadi buet hareuem bak Maulid. Woe bak that. Setelah takhanduri Maulid, tapeugét panggong nyang lagée nyoe, tacok teumpat nyang pat keu meulasah, tasewa son-son, tasewa tenda-tenda, tapreh teungku dakwah cukôp treb ka telepon bak tapreh gobnyan dakwah. Setelah dakwah, setelah Maulid, apa perubahan yang terjadi di teungoh-teungoh masyarakat Hagu khususnya, umumnya pendengar yang dimuliakan Allah? Meunyoe meunan lahé Nabi Muhammad, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Contoh nyang gét na bak Muhammad, maka uswatun hasanah nyan tacok bak geutanyoe untuk taimplementasikan lam keuhidupan siuroe-uroe. Nyang peurtama, lahé Nabi Muhammad memperjuangkan harkat martabat perempuan. Ya ureueng inong deungoe beugét. Droeneuh hayeue mak lheueh lahé Nabi. Yoh gohlom lahé Nabi ureueng inong na yum mi? Na yum, ngon yum keurupuek, meuhai yum keurupuek. Begitu lahé bayi inong dikueh uruek itanom udeb-udeb, icok bayi inong dipéh bak-bak kurma hingga maté. Teutapi lheueh lahé Baginda Muhammad, Nabi memperjuangkan harkat martabat perempuan hingga wanita begitu mulia, begitu hebat wanita lam pandangan Islam. Nyoe deungoe beugét cut kak lôn, droeneuh hayeue. Ureueng inong ureueng luar biasa lam pandangan Islam. Teuma uroe nyoe, pakon ureueng inong ka deuh biasa-biasa mantong? Dikarenakan ka hilang luar biasa, maka gadôh. Gadôh luar biasa, maka tinggai biasa. Pakon ureueng inong gadôh luar biasa? Karena biasa di luar. Makanya gadôh luar biasa. Ureueng inong jameun han teujeuet jak saho. Ha, han teujeuet jak saho malée. Neu-eu Aminah. Aminah ibunda Nabi sifatnya pemalu. Watée geuteubiet lam peukan-peukan na ureueng kalon geupeutreun ija sampoe bék deuh tumét geuh. Dub nan malée Aminah jameun. Aminah jinoe hana gét deuh itarek beugét deuh. Hana gét meucindot, ibot nak gét meucindot. Teumasuk Aminah nyang na di Beuriweueh. Maka tanyoe taseutôt contoh Aminah, sidroe dara lam duson, boh lam ôn, hantom teupéh ngon peumuda. Hai dara, lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Hai dara, lôn gaséh, cok tauladan bak Aminah. Meunyoe meunan, dubna hebat ureueng inong lam agama. Kalon keunoe. Bak saboh uroe Rasulullah trok sidroe sahabat, "Ya Rasul, soe hebat mak ngon ayah?" Nabi geuseuôt, "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Ummuka." "Soe hebat mak ngon ayah?" "Abuka." Lhée goe Nabi geuseuôt keu mak, sigoe keu ayah. Mengandung, melahirkan, menyusui, iduek bak mak, memberi nafkah hanya bak ayah. Meunyoe meunan, lhée boh bak mak, saboh bak ayah, gara-gara nyan kheueh mulia kawöm peurumpuen. Pakon? Karena lhée boh bak mak, saboh bak a. Pakon? That gleh geulinyueng nyoe. Meunyoe meunan, droeneuh ureueng inong jaga droe beugét hebat. Kiban hebat ureueng inong? Kamoe ureueng agam, kamoe lakoe, oi lakoe, deungoe keunoe. Hanjeuet poh-poh ureueng inong. Teukeudi peurumoh nucut rumoh tangga geuyue peuingat. Sigoe dua goe, lhée goe meunucut geuyue poh, ôt teuôt uyueb ngon sesuatu nyang hana meulukai. Nyan kira-kira geupeugah lé Imam Ghazali, ngon tapoh nyan ék ibi manfaat keu meuubah. Meunyoe hana ibi manfaat keu meuubah, maka hana faedah poh. Jak jok bak gurée yue peuingat. Lheueh tapeuingat, mantong meuulang buet sot. Sigoe hana gét, dua goe hana gét, lhée goe taleuek mita laén. Ho ureueng agam, keubah mita laén. Hoi, keubah mita laén. Peue timang burung-burung sot. Nyan ku. Pertahankan istrimu selama dia masih taat kepadamu, masih mengikuti apa yang kau perintahkan, tak melanggar dengan syariat. Kalau memang engkau pertahankan istrimu, malah engkau dosa kepada Allah, dia tak lagi mengikuti hawa nafsumu, dia tak lagi mengikuti apa katamu, meninggalkannya jauh lebih baik daripada mempertahankannya. Ha, jangklak-jangklak droe. Mentang-mentang lagak putôi idoi rumoh. Oh, han lagot lagak droe. Nya. Walau droe lagak, walau droe cantik, syurga bak siga itam jih meudumé. Meunyoe meunan, ureuëng syiek lôn nyang berbahagia, ureuëng inong nyoe hebat beureukat Nabi Muhammad. Lôn tanyong, ureuëng Hagu na cinta keu Nabi? Biôk tu cinta. Na cinta peue hana? Beutôi. Man ahabba syai'a kasura dzikruh, tiep barangkasoe cinta sesuatu sering sebut-sebut sesuatu. Neupeugah cinta keu Nabi, na tom neumeuseulaweuet? Ureuëng inong cit tunyok jaroe nyang na meuseulaweuet, siuroe simalam siribée goe. Hana? Beu-o. Su hana payah bloe, nafah hana payah sewa. Teuhah babah teubiet su, mat meusaboh. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Tiep lheueh seumayang 200 goe, limong boh watée jeuet 1000. Mak, lôn peugah keuleubehan seulawat bacut jeuet. Umi, ubena ibadah nyang neupeurintah lé Allah. Allah nyang peurintah seumbahyang, Allah nyang peurintah puasa, Allah nyang peurintah zakat, Allah nyang peurintah tunaikan haji. Lôn tanyong, Allah na geuseumayang? Nyan gata jawaban. Hai peue hék neujaweueb. Allah na geuseumayang? Pat ka rumpok Tuhan seumayang, meuseujid toh geujak. Allah na geupuasa? Allah na geujak haji? Allah na geuboh zakeuet? Hana. Allah na geumeuseulaweuet? Na. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan malaikat berselawat kepada Nabi Muhammad. Dum Allah, dum malaikat neumeuseulawat kepada Muhammad, tandanya apa? Hebatnya Nabi Muhammad. Toh bukti hebat Nabi Muhammad. Umi, Nabi nyang pertama geupeujeuet Nabi peue, Mak? Nabi Adam dulunya dalam, teungoh neunikmati syurga, neukheun lé Allah, "Adam, nikmati syurga sepuasmu, Adam. Akan tetapi, itu pohon kayu jangan kau sentuh, Adam. Meunyoe tasentuh bak kayèe nyan, Adam, gata lôn peuteubiet dari syurga." Singkat cerita, lewat rayuan Iblis, igoda Adam, igoda Hawa, akhirnya Adam ngon Hawa meupajoh boh kayèe tersebut. Nyang takheun tanyoe khuldi, nyan khuldi nan iboh lé Iblih. Meunyoe geulab lam tafsir lé gurèe-gurèe tanyoe, teumasuk item lam boh anggô, item lam beuntuk padé. Le peundapat nyang peugah teuntang putra makna khuldi lam syeuruga nyan. Man nan khuldi ikheun lé Iblih, makna khuldi kekal. Maka nyang lôn neuk peugah, Nabi Adam geupeutreun keunoe u donya. Beda pisah ngon Hawa. Nabi Adam salah ngon Allah, neusujud Nabi Adam ratusan tahun, ié mata Adam iteubiet hana piôh-piôh, sehingga bak ié mata Adam sampai jeuet keu lueng. Na nyang peugah bak ié mata Adam timoh bak ceuengkeh, timoh bak kayu manis, nyan kulét manéh nyang droen magun. Ci neuwiet maméh peue hana? Hai kulét manéh na maméh? Pakon maméh? Ié mata Nabi A. Peue jeuet ié mata Adam maméh? Han, Allah neupeugöt dua boh cicém. Cicém nyan ijak jieb ié mata Adam. Teungoh ijieb ié mata Adam, ikheun lé cicém, "Hai cicém, na lôn cicém." Padahai uroe nan jih mai lôn. Keu cicém-cicém nyoe. Hai cicém, na lôn cicém. Na karasa? Ubena ié nyang ka jieb lam donya paleng maméh ié mata si Adam. Nabi Adam meulimpah raya geuklik, "Ya Allah, lôn cit salah ngon Droen, ya Allah. Keupeue jak peugöt cicém nyoe, jak peunyék-nyék lôn, jak peugah ié mata lôn maméh?" Geukheun lé Allah, "Hai Adam, kai peunyék-nyék. Memang beutôi maméh, ié mata nyang ro kareuna teuingat keu desya, ié mata nyan leubeh maméh bak maméh madu, leubeh maméh bak maméh su." Nyan teuk bék na umpok ngon lôn. Teungku, malam baroe dok kuklik. Kubayang keu dosa jameun watèe kumeucewek ngon yah sinyak. Cukôp yo keu dosa kuklik Teungku, musôk-musôk kuklik. Dai tamong labah masen nyoe. Kon mamèh bak rasa, tapi mamèh bak peunilaian Allah Ta'ala. Singkat cerita nyang lôn neuk peugah nan teupeu. Nabi Adam meureutôh thon geusujut, tapi hana geupeuamphon desya oleh Allah. Neuistighfar hana piôh-piôh. Hai, lam kawan nyoe soe teuôh kiban istighfar Nabi Adam? Soe teuôh? Hana teuôh. Sagoe nyoe hana teuôh lôn ku. Inong iban. Hanjeuet cit. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu istighfar Nabi Adam. Pakon Teungku Nabi Adam hana geupeuamphon? Pajan barô geupeuamphon? Setelah Nabi Adam bertawasul dengan Nabi Muhammad, "Ya Allah, ala taghfirli bihaqqi Muhammad." Neupeuamphon desya lôn, ya Allah, deungon hak Muhammad. Geutanyong lé Allah, "Adam, pat katuri lé gata Adam akan Muhammad, sedangkan Muhammad gohlom lôn peujeuet?" "Lamma khalaqtani." Manakala neupeujeuet lôn, ya Allah, manakala neutiupkan roh lôn, ya Allah, teubleuet mata lôn, meutuléh bak tiang arasy, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Meunyoe Muhammad nyan hana mulia, ya Allah, han mungken Engkau sandarkan namamu dengan nama Muhammad. Neuseuôt lé Allah, "Tasaddaqta Adam, benar engkau Adam, terampuni dosa Nabi Adam berkat Nabi Muhammad." Tanda hebat Nabi Muhammad. Meunyoe meunan, tau na jeuet beu-o seulaweuet keu Nabi? Jeuet beu-o meuseulaweuet mak, leubeh-leubeh droeneuh ureueng inong. Singoh beungoh neucok piampôh neusampôh broh. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Broh gleh pahala meurumpok. Sambil rah pingan. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Tinggai beu-o. Pasoe sinyak lam ayôn. Ya Rasulullah, ya Habiballah, ya Rasulullah, salam alaika. Sinyak teungeut lakoe meugroe-groe. Han teungeut lakoe bak ulèe peuratah neuyok-yok. Oh Saeba, oh Saeba, oh Saeba, tidurlah oh Papa. Ikei yakin ku. Meunyoe papa umu 70 bateuh teungeut, ma meunyoe umu papa 40, 50, pane gaéh extra jos. Ya, keudua, nyang keujeuet perbanyakkan selawat. Bèk, oh, nan deungoe mi. Nyoe droeneuh nyang inong-inong nan deungoe. Bèk bak babah lagu 24 jeuem, ya Allah. Lôn kalon aneuk inong lôn nyoe ho nyang lôn kalon bak babah. Uroe nyan siat, sibuleuen ka u likot. Ka lheueh lôn jak gampông Curè, ehe, ehe. Nyoe uroe nyoe putra bak babah, abéh ôn buku lôn tuléh rindu, hawa lôn neu-eu. Ka jeuet piôh, perbanyakkan selawat. Na pakat dalam selawat mana nyoe? Beutôi. Sallallahu ala. Meunyo hana kuyue piôh, piôh. Sallallahu. Sallallahu ala. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibu, salam alaika. Salawatullah alaika, Allah, sallallahu, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Neupidin kuduek, nyoe hana beudôh lé. Am krek-krek ki. Mak ayah yang berbahagia, meunyoe meunan hebat tanyoe beureukat Rasulullah, jeulamé-jeulamé aneuk teumuhai beureukat Nabi Muhammad. Hagu, padum pasaran jeulamé. Mong blah. Kok le mong blah mak 3 juta seumayang. Teuta-eu aneuk muda sayang tu. Kok weueh tu mak, mak. Aku beudôh lom, nafas ka dua. Mak, kamoe agam seubeuna jih hana masalah ngon 20 manyam. Adak 30 manyam kamoe agam meutimba, nyang penting barang cocok. Nyoe jeulamé 20 manyam, meurumpok peurumoh la ra'du wa barku. Reudok hai teupeu kilat leubeh lom. Tiyue jak ukeue, jak u dapu. Tiyue rah pingan, ipajoh bu. Ngon tanyoe siuroe leueng karu, keupeue jeulamé 20 manyam. Ho aneuk muda nyang ka lheueh meukawen deungoe keunoe. Nyang ka lheueh meukawen, tamah lom. Ilôn lôn peuingat aneuk muda bèk hék neumita péng uroe malam, meurumpok dara barô ka bukôm keu ureueng. Nyan nangko, neueu aneuk muda tamita péng, aneuk miet muda gampông lôn buet jak u laôt. Teubuleuen phon ijak lagak hi. Sithon ijak u laôt, ya Allah, lagèe plôk son nyoe hi ka. Nyan nangko. Nyang ék-ék u bulèe dada, icong u deungai. Nyang weueh gohlom, nyang ba pabrik keliling, si weueh gohlom. Lheueh leuho ka meulayi jih. Dong, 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 dong. Watèe iwoe seupôt takalon ucong umpang lhok ngon awak ba brek rab saban. Na hék mita péng cuba. Na hék aneuk muda kalon keunoe bèk ragu. Meukawen lé gata ngon aneuk inong peuet peukara. Tunkahul mar'ah bi arba'atin khisalin. Meunikah ngon aneuk inong peuet peukara. Nyang peurtama, bi jamaliha, beulagak. Keupeue lagak? Bèk dua dua. Soe teu'oh kadang ukeue teuk ipeugöt Mall Plaza meureudu. Kheun lakoe, "Dek, na lôn bang, jak dek bak mall lah, jak aju." Dari Beriweuh jurr keudeh bak mall. Mall le tingkat, ipeurumoh lalè bak tingkat keu lhèe ngon aweuek, ngon beulangong. Hai ureueng inong peubuet laén, geupèh lé ting-ting nakong pun hana. I kamoe agam lantai keudua, lalè ngon guci Inggréh, lalè ngon gajau. Bak lalè-lalè ngon ata nyan hana teuingat peurumoh ipat bateue. Geutreun lakoe, yuk geupeuduek honda geuwoe u rumoh. Geukheun bak aneuk, "Ho ma keuh?" "Yeh, meunoe mak kon ngon ayah meureudu." "Ya Allah, tinggai mak keuh kidée." Nyan pakon sampai tinggai efek warna hana jeulaih nyan. Ha, maka beulagak, lagak relatif. Asai ka lagak bak mata droe ka jeuet. He aneuk muda, yoh gohlom mita aneuk gob lagak, lôh-lôh droe lé bak kaca. Meunyoe kira-kira hi lagèe hi moto 300, mita awak inong nyang leubeh-leubeh. Nyoe droe lagèe 300 mupok, hawa Pajero Sport. Hai lam ku. Maka man teungku kana ladôm hi ku anco peurumoh lagak go, nyan biasa teungku. Kamoe teungku le, kamoe droe hi lagèe aspal ureng. Peurumoh ya Allah lagèe Syahrini. Hadiah, hadiah geubri lé Allah. Keunan, teu ucong teungku, teu ucong umi, sayang teuh keu umi. Beutôi, tapi nyan hadiah geubri lé Allah Taala. Meunyoe lam kitab syat, nyan tak saboh-saboh lahé meunan. Ka, nyang keudua mita peurumoh bimaliha, nyang na harta, bèk sama-sama gasien meukuwin lam tika. Nyang keulhèe binasabiha, kalon keuturonan. Seupôt aneuk, soe ayah jih, soe mak jih, na geusurah lé gurèe binasabiha, mita peurumoh nyang le bijèh keuturonan. Tanyong bak calon gata aneuk keupadum. Lôn bang aneuk keuphon. Na adoe keuh? Hana bang, lôn sidroe tok. Meunyoe sidroe tok seuôt, ka jeuet kupending ilèe thon ukeue kutelepon lom. Tanyong saboh treuk awak hagu sang. Gata aneuk keupadum, lôn bang aneuk keulimong. Na adoe keuh? Alhamdulillah bang, 15 treuk likot. Nyang nyan meukawen. Pakon meunan? Tujuan meukawen, tanakahu wa tanasalu, meunikah lé gata manök beuleu-leu. Dub na le, beubèk iteumé kreueh ôn punyueng. Ho na bu, ayah, neuuseuha meudua boh sapo treuk. Han ék neubeudôh, neuseuk. Nyoe dua boh aneuk, saboh rhot lam lueng, saboh ibuta lam moto koh padé kabeh. Man meuseu na aneuk 10 boh, nyoe donya tapeugah ilèe. Na aneuk 10 boh, meusém jak u blang, ka hana payah pakat gob. Ban 10 peulheueh lam blang. Itanyong ngon lakoe duek cong rangkang mengulang memori masa silam. Mama, iya papa. Dulu di sini mama kulabuhi cinta papa. Ah, kan nyan. 10 boh aneuk akhirat, 10 boh dayah, Kuta Krueng, Mudi Mesra, Waled, Nu, Abu Tu, Blang Blahdeh, Ayah Min, Cot Trueng, Pantan Labu, Lhok Nibong, Paya Pasi, Seulimum, Lateuk, Ulèe Titi, 10 boh dayah, 10 boh aneuk tanyoe. Lam kubu, lagèe lam kulkas. Cru lé angén ibai Pantan Labu, cru angén Lhok Nibong, cru angén Kuta Krueng. Rahmat aku. Lagèe jak bèk ba-ba. Ureueng inong bèk ba-ba manök. Bèk tadiyue manök muka-muka krot. Teungku mangat mantong nyang jrah gob. Mak, ci seuôt beuraya na geudeungoe lakoe, na hék melahirkan? Beuraya na hék? Pakon geuboh hék melahirkan? Karena rayeuk hak geubri lé Allah. Putra hak, ureueng inong sigoe melahirkan, sigoe duroh, ubena dosa. Na mangat? Sigoe melahirkan, sigoe duroh do. Peusan Teungku Syukur Pangwa keu ureueng inong hagu, kira-kira malam nyoe nyang le-le desya, woe peugah bak ayah nyak. Ayah, mamak kan kok jai dosa. Ayah na deungoe dakwah, oke. Ha. Meuseu ayah hana deungoe dakwah, ayah, mamak kok jai desya, desya kah beurusang kèe. Bukai lah, nyang peunteng ka lumboi lhèe, lumboi peuet. Di niha nyang na aga, meunyoe lam kaedah tabeuet nyan nyang keupeuet nyan jeuet keu azet. Peue makna azet? Penguat tiga di belakang. Hana arti lagak, hana arti le harta, hana arti le keturunan. Meunyoe hana muphom aga, teutacok keu natijah jih, mita peurumoh nyang paham aga. Peue jeuet? Nabi nyang peugah, "Al-mar'atu madrasatul ula lil walad." Ureueng inong guru pertama bagi aneuk. Maka ho aneuk muda, mita peurumoh nyang muphom agama, ka tinggi-tinggi droe, bèk teungak-ngak peurumoh. Pakon peurumoh beuna agama? Karena guru bagi aneuk adalah ibu. Kamoe agam ureueng jak, kuuek manok beungoh meujak u glé, kuuek bui seupôt lam woe. Aneuk bak soe tinggai? Bak soe tinggai? Maka carông han carông tergantung pada ibu. Meunyoe mak carông bah hamil, sira geuduek. Nastaghfirullah rabbal baraya. Mak carông. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, ya Malik, ya Quddus, ya Salam, ya Mukmin, ya Muhaimin. Mak carông. Blak lahé aneuk geuteupeue peurunoe. Neu mak jameun lôn teuingat that jameun, pajan yoh gohlom lahé lôn, gohlom teuingat droe. Sira geumanyum tingka ureueng beuriweuh. Keu peurunoe aneuk, "Aneuk, na lôn mak, rukon iman hai aneuk nam peukara." Iseuôt lé aneuk, "Nyoe, nyoe." Peurtama phon peucaya Allah Ta'ala beutôi-beutôi. Mak jameun. Tapasoe aneuk lam ayôn. Wujud artinya ada. Teuma hai neuk qidam maknanya sedia. Teuma baqa artinya kekal. Mak jameun. Mak jameun. Pertama niet, dua berdiri, lhèe teukeubi, peuet Fatihah, mak jameun. Mak jinoe pasoe sinyak lam ayôn, yah sinyak ka meuninggai ka 5 buleuen. Sira ayôn sinyak mata ucong pintéh geukalon foto pre-wedding ngon papa jameun. Hanya Dia, Dia, Dia. Lhèe goe Dia, sinyak ka uyueb. Jeuet keubuet. Ah, meunyoe meunan, ureueng inong mita nyang muphom aga. Nyang ka jeuet mak, droeneuh beuna beuet jaga aneuk beugöt. Kamoe lakoe ureueng jak. Ho aneuk muda, mita dara barô lagèe geupeurunoe lé Bang Haji Rhoma Irama ngon Rita Sugiarto jameun. Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Bukan alis terukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan wanita yang punya malu. Bercinta karena dasi, si, si akan segera basi. Bercinta karena gincu, cu, cu akan segera layu. Cintailah pasanganmu karena akhlak dan budi pekerti. Insya Allah cintamu bertahan lama hingga ajal menjemputnya. Putra, kesimpulan yang kedua, perbanyakkan selawat kepada Nabi Muhammad, khususnya kita perempuan, umumnya kita umat Muhammad, umat yang paling dicintai oleh Rasulullah. Padum boh ka ilmu ya? Ane dua kata boh baru. Kesimpulan, cok iktibar lahé Nabi geuperjuangkan harkat martabat, maka perbanyak selawat kepada Nabi Muhammad. Yang kelima, lahir Nabi Muhammad di tengah-tengah biadabnya jahiliyah. Mereka pemabuk, mereka penjudi, mereka penzina. Maka lahir Muhammad mendakwah pinah mabuk, pinah judi, pinah zina. Masyarakat Hagu yang KK-nya di bawah 50, mari berhijrah. Pinah di Hagu bék lé na mabuk, pinah di Hagu bék lé na judi, pinah di Hagu bék lé udeb lam zina. Mabuk bahasa kitab kheun muskirun, yang memabukkan. Uroe nyoe disingkat dengan kata-kata nafza, narkotika, alkohol, psikotropika, dan zat adiktif. Peuet boh bagoe. Narkotika adalah heroin, morfin, kodein, demerol, metadol. Alkohol disajikan dalam bentuk bir, Grandstand, whisky, brandy, double white, dan martini. Psikotropika dua macam, berbentuk padat geupeunan pil ekstasi, berbentuk tepung putih geupeunan sabu-sabu. Zat adiktif dua macam. Yang pertama zat uhu nyang na bak lem cap kaméng, yang kedua nikotin nyang na bak bakong ijo. Uroe nyoe nyang paleng parah di Aceh adalah psikotropika jenis sabu-sabu. Nyoe rata gampông, rata peulosok na sabe. Nyang keujeuet aneuk miet lam gampông ka béheng tangkorak dum mak. Nyoe ubé-ubé noe brok ulée ka pungo dum. Ka peugah haba ngon jidroe pageue. Ka peugah haba ngon cangguek, watée cangguek igrob tanyong, "Hojak, hojak, hojak." Ha. Teungku. Nyoe ho abang-abang lôn nyang na tupéh-tupéh tanyan deungoe siat. Hayah hana deungoe sit.